og þá þarf að líta á málsjóð í fíblamjólk. Kona, á þá í að fara því að óta lengu. Barn 1. Tjá, má! Barn 2. Papagalló! Maður. Jéminn. Óminn, óminn. Kona. Já, vonun óbúl getsnýtt, besti getsnýtt. Barn 3. Tjá, má! Barn 5. Papagalló! Maður. Valsandi lukka er best. Valhoppandi lukka. Kona. Varið ykkur á þrepinu, það líður að brosum. Barn í enda 1. Tjá, má! Barn í enda 2. Papagalló! Maður. Það er hlaupin þrái í orgíuna. Kona. Helvítis meðvitaða 101. Barn í enda 3. Tjá, má! Barn í enda 5.